Karena dalam Perjanjian Lama, tugu itu, halani au pe huangkat hinan soal tugu, itu juga bisa pemersatu di antara keluarga. Boi do ai na gabe pasadahon ompung, di situlah kita tahu, oh, on ma hape, on ma hape, bisa. Sebagai pengikat kekeluargaan perlu kita luruskan ulang sampai dong prinsip banta, ah, hubaen ma sonon ase tarpasu-pasu, ah, nah, ma hurang. Nah, bagi orang yang sudah paham betul tidak akan takut lagi pada kematian, lain hal na marsada pangahapni. Anggo marsada pangahapni, botoh nasiam do na marsada pangahapni? Au mate pe jadi ma. Ai na putus asa mando ai. Marsapal ganup, mardos-dos ganup nini kan, sama rata. Jadi konsep pemahaman na sisonai ai ternyata dijelaskan Paulus kematian itu sudah dikalahkan. Domma ipamonang hita. Porsaya do hita memang yang sudah dimenangkan? Kalau orang yang sudah dimenangkan itu, na dob ipamonang, berarti bukan dia yang membuat dia menang, tapi Allah yang membuat dia menang. Ai ma na sadar hita, maka Allah lah sumber yang memberikan kemenangan bagi kita. Maka alamat apa yang harus dikerjakan, ai do ase bani ayat 55 dipertanyakan lagi, ija gogohmu, mana? Mana, ija do sorokmu ai nini? Oh, hamatian mana? Lang adong. Talu do tongon sibolis in. Talu do hamatian in ibaen na margogoh in. Artinya, haganup hita na dong ijon yang mengimani ini memampukan kita berkata, "Aku sudah diselamatkan. Kristus sudah melepaskan aku dari kematian." Sonari na manggoluh ma au. Bani konfesi GKPS, Bapa Inang, pengakuanta ada tiga kematian. Yang pertama ma ai kematian secara badaniah. Ai ma keterpisahan antara roh dan tubuh. Yang kedua adalah kematian secara rohani. Dan yang ketiga adalah kematian secara kekal. Kematian secara kekal, on ma na isobut dob konsi mate, ipapuho, masuk use hu bagas. Ai ma kematian yang kekal. Itulah kematian secara kekal dalam konsep pengakuan konfesi GKPS-ta. Maka anggo kematian secara rohani boi dope tonggohonon. Anggo dong hasomanta memang lang manggoluh ibagas hata ni Tuhan, masih kita punya kekuatan memohon kepada Tuhan, mangindo idop ni uhur bani Naibata, ase marsidearan hita haganupan. Tapi anggo domma salosei, laho ma au nini, lang adong be ai be. Laho ma au, tading ma ham, hupei ma ham roh. Jadi konsep na on isobut ternyata apa yang harus kita kerjakan setelah kematian itu, sorotnya itu, anggo sorot kan bisa dibenar ranggiting do on kan. Artinya anggo domma ranggiting ai, lang adong sorotnya ai, idoi pe nasiam lang borit be. Lang bongkak be. Magayok-gayok mando. Magayok itu misalnya magayok-magayok kan. Sorot ini sudah tidak ada lagi, tidak ada lagi kemenangannya. Maka diminta kepada kita pada saat ini ayat 57, martarima kasih bani Naibata na pamonang hita marhitei Tuhanta Jesus Kristus. Ai do na iojur banta bani panorang on menghidupi, mangkorjahon haganupan, lang be songon agendanta nongkan ai, gap kita lap bani tanoh on, lupa hita bani ianan na manongtong in. Lalap kita mansarihon na i tanoh on, lupa hita hubani na manongtong in. Tapi boi do hita mansarihon na i tanoh on, marhiteihon ni hapansingon, marhiteihon ni kejujuran, dos do tongon ai mempersiapkan diri. Lang salah homa mansari ibagas goluh on, tapi mansari ibagas hata ni Tuhan, mansari di dalam kebaikan, ketulusan, ibagas biar mangidah Jahowa, ai do homa. Aha tujuanta mendapatkan segalanya itu? Tentu kita maknai sebagai cara Tuhan membuat aku lebih pasti mambahen au, adong pasti rencana Tuhan ibagas kehidupanku. Maka martarima kasih ma hita hubani Tuhan Naibata na dob pamonang hita. Dan yang terakhir, adong pangindoan ni sonon. Nasiam na hinaholongan, bani ayat 58. Ulang mubah-ubah nini. Ulang mubah-ubah. Ulang mubah-ubah, lambin surung ma ibagas horja ni Tuhan. Ai iboto nasiam, sedo na soya halojahon nasiam ibagas Tuhan in. Biarkan dunia berlaku tidak adil kepada kita. Mungkin kita tidak mendapatkan keadilan di dunia on. Mungkin kita tidak mendapat belas kasihan di dunia on, walaupun kita sudah berjuang untuk memberitakan kebenaran. Mungkin kita tidak mendapatkan segalanya yang kita inginkan sesuai yang kita pikirkan, tapi ijon isobutkon, semua itu akan mendapat bagian. Jumpahsi do haganupan ai. Lang adong na sisoya-soya habujuronta inang ibagas Tuhan in. Lang adong. Sekalipun parambilan ai, bana lang ibagas Tuhan do ai. Itu akan berakhir sia-sia haganupan. Jadi, hudingatkan nami salinari, ulang domma manaron, soya-soya homa. Domma loja, domma boritan, lang adong homa marguna. Age ibagas horjanta siganup on, marhoi-hoi hita mansari goluh on. Marhoi-hoi, bois ganup gogohta, pikiranta semua kita pakai untuk ini, dan pada akhirnya itu berakhir dengan sia-sia. Sonaha pe, sibere-bere do banta ganup ni tanoh on. Apalagi dob matei, anggo ibere malas uhur kan. Dob matei, anggo ibere baju na jenges, pakeian boanon, apala ai, hape malas ma uhur. Anggo ibere, ya anggo lang na, nggak ada lagi. Artinya kita harus menyadari itu. Maningon das do homa iuhuri hita hujai. Tapi sebutkan nami nongkan ai, ulang pitah ianan na i tanoh on ipikiri hita, ianan na manongtong ai pe, pungkah hita ma bani panorang on membangun investasi. Bangun hita ma homa investasi ijai. Lang pitah tanoh na ijan ma bani hita, tanoh na ijan, lang adong na lepak ai. Tapi ijai pe ulang lupa hita. Domma huboli keramik na ijan, domma hubaen ijon, domma hubaen ijan nini. Lang gogohta ai. Lang gogohta ai. Semua itu bisa berubah seperti on. Sakidop mata pe semua bisa Tuhan ubahkan. Jadi halani ai, ondos ma goluhta on hubani Tuhan Naibata. Lang adong na manongtong kesadaran kita. Halani ai hanami sihol mangajak hita mandoding lobei sahali. Adong doding mengingatkon hanami, na laho salpu do ganup dunia on. Na laho salpu do ganup dunia on. Janah on ma na gabe perenunganta homa bani panorang on, Bapa Inang, mardingat bani ujung tahun kuria, bahasa kita juga akan hujai do haganupan. Tading do tongon haganupan na hinarongonta. Tapi anggo roh kita hubani Tuhan Naibata, semua itu kita akan mendapatkan ianan na manongtong in. Na laho salpu do ganup dunia on, seng adong na totap i tanoh on. Dodingkon hita. Na laho salpu do ganup dunia on, seng adong na totap i tanoh. Tading do haganup na hinadongkonmin. Tading do haganup na hinadongkon. Anggo roh ma Tuhan in mandilo ahu. Anggo roh ma Tuhan in mandilo ahu. Na laho jumpah ma use panorang in. Na laho jumpah ma use panorang. Sirang do tonduy angkulamin. Sirang do tonduy angkulamin. Tading do haganup na nihaholonganmin. Anggo roh ma Tuhan in mandilo ham. Jaga ma ham ijin. Jaga ma ham ijin, bai pandiloni in, ulang tarlolei ham taruyun. Jaga ma ham ijin, arian borngin pe, ulang tarlahap ham. Pasada hita ma uhurta ibagas tonggo hita. Bapa, totap pasingat Ham hanami, anggo domma sompat manlembang hanami humbani dalannami. Iberehkon hanami sonari dirinami hu Bamu, Bapa. Ase Ham ma na tongon na pegang kendali atas kehidupan kami. Lang be mabiar hanami. Halani na pinasirsir-Mu jauh lebih baik, bahkan melebihi dari segalanya. Segala na adong na i tanoh on kebahagiaan lebih daripada yang sudah Tuhan siapkan. Halani haganupan hanami na boi mardingat bani halak na dob parlobei manadingkon hanami. Pargogohi Ham tongon hanami, Tuhan. Bere Ham kekuatan pemahaman, pemaknaan atas kematian, bahwa bukan akhir dari segalanya. Tapi on ma mamungkah tongon, Tuhan, untuk awal kehidupan yang sudah Tuhan siapkan bagi orang yang percaya. Tongon sada kengerian do, Bapa, hamatean ni halak pardosa. Tapi sada malas ni uhur banggal do hamatean ni halak na hinaholongan-Mu, na ibagas haporsayaon. Bapa, ondos Bamu ma hanami ganup. Mardingat hanami tongon, Tuhan, hubani orang tua nami, kuria-Mu na ibagas masa-masa pemulihan, bahkan na irawat i rumah sakit bani panorang on. Ronsi hubani inang na lansia na hurang sehat, inang Nyonya Tarianus Damanik. Sonai age kuria-Mu, Bapa Sintua Raden Sipayung, Bapa Saud Sitompul, Inang Mariani boru Sinaga, Inang Rumlina boru Purba, sonai age Inang Sintua Les Mariani Purba, Inang Sintua Abina boru Simarmata, sonai age hubani Inang Sintua Merliana Saragih, ronsi Bapa Tinus Purba, sonai age Bapa Suesdin Saragih, na sonari on irawat i rumah sakit Medan. Tuhan, ganjang do tangan-Mu, na laho mangurupi haganupan halak na hinaholongan ni uhur-Mu. Halani ai bere Ham panotap hubannami, karena kesembuhan hanya ada di dalam Tuhan. Hati yang gembira adalah obat. Pangarusion nami, panandaion hanami dompak Ham, itu akan memberikan semangat yang baru bagi kami, sehingga organ-organ tubuh kami ini, ya Tuhan, boleh pulih kembali. Sekalipun semakin melemah, Bapa, tapi partonduyon ni sidea ulang sompat melemah, ulang sompat boritan haporsayaon nami, Bapa. Biarlah tetap sehat, kuat mengandalkan Tuhan. Halani Bapa, ondos hu-Bamu haganupan orang tua nami on, ibagas pangarapan, podas ma sidea tongon sehat humbani haganupan parnaboritonmi. Bapa, secara khusus martonggo hanami, bahwa kami mengingat saat ini atas orang-orang yang telah meninggalkan kami. Semua itu adalah rancangan Tuhan. Ham do sibotohsi tongon, Bapa. Halani ai, imaknai hanami ma bahasa goluh on hape parsatongkinan do. Biar kami juga mempersiapkan diri kami untuk semua hal-hal yang tidak kami bisa pikirkan. On ma tonggo nami hu Bamu, Bapa, na ipondoskon nami ibagas Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolon banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani 1 Kronika 16 ayat 29. Bere ma bani Jahowa hamuliaon ni goranni, boan ma galangan, anjaha roh ma nasiam hu lobeini. Sombah ma Jahowa marpakeian na mapansing. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami pardear layak janah na unjah hubannami. Tarima kasih ma hatahonon nami hubamu. Halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluh nami. Domma ihasomani Ham hanami. Janah ipasu-pasu Ham horja nami das hubani sadari on. Sonari ibagas malas ni uhur, roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasumu in, gabe galangan hatarima kasihon pakon puji-pujian nami hubamu. On pe, sai jalo Ham ma galangan nami on, bahen hasangapon ni goranmu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonmu i dunia on. Ibagas goran ni Anakmu Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Bamu sadokah ni dokahni, Awon o Jesus Tuhan. Ham Tuhan Naibata Bapa nami na i nagori atas. Ibagas na marunduk ni uhur do hanami bani panorang on, mardingat hinaholongan nami, na dob parlobei marujung goluh, anjaha sirang humbannami. Domma mulak angkula ni sidea gabe orbuk. Ai hunjin do harohan ni angkula haganup. Tapi ihaporsayai hanami do hasintongan ni hatamu, pasal parpuhoon simagira, na gabe hagogohon ampa apoh-apoh bannami. Halani ai seng patut be mabiar hanami mandompakkon hamatean. Halani ibotoh hanami domma talu hamatean in marhitei Jesus Kristus Tuhan nami. Patotap janah palihar Ham ma uhur nami, sonai age pangarapan nami, ase jorei langkah nami, janah marsonang ni uhur hanami tongtong ronsi ujung ni goluh nami. Marhitei Jesus Kristus sipagoluh hanami, ielekkon hanami tonggo nami on. Amen. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu i nagori tongoh on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami, songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobei Ham hu parlajouan. Palua Ham ma hanami humbani pangago. Laho ma nasiam, janah totap ma nasiam ulang mubah-ubah, anjaha lambin surung ma ibagas horja ni Tuhan in. Ai iboto nasiam, sedo na soya halojaon nasiam ibagas Tuhan in. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Selamat Minggu ujung tahun kuria ma banta ganupan. Ya, hubanta majelis, jadi ibere hanai panorang 30 menit. Jadi kenai mulai hita jam 11.30. Tene. Jadi 11.30 domma i ruangan hita, ipukah hita ma parrapotanta. Tene. Untuk teman-teman na maposo, kita langsung latihan koor di lantai 3 ya, teman-teman. Terima kasih.